在这里，然后从右边过去。各位旅客请注意，乘坐中国深圳航空公司642、韩亚航空公司6899、中国国际航空公司3822航班飞往深圳的旅客，现在请到中国深圳航空公司检票台。ご案内申し上げます。新鮮航空642、アシアナ航空6899、キャラビンエアチャイナ3822便、新鮮行きにご搭乗の皆様は、新鮮航空のチェックインカウンターまで至急お越しください。 호흡기능력 확산 방지를 위하여 질병관리 전 국립 제주도연수에서 안내드립니다. 해외 항공국가를 기지 이 호흡기능력 의심 증상이 나타나면 입국 시 원관에게 즉시 알려주시고 3중 호흡기능력 확인하시고 입국인자 AI인지 가능증 검사를 유료로 받으시길 바랍니다. 안전은 여행의 마지막 단계로 호흡기능력 검사를 시행하여 이어 가족의 건강을 지킵시다. 농림축산근역본부에서 여행객 여러분께 안내 말씀드립니다. 해외 가축 전염병과 식물 병리 중에 국내 유행 방지를 위해 다음 사항에 적극적으로 협조해 주시기 바랍니다. 첫째, 한국으로 다시 입국하는 여행객들의 물류, 한우, 소시지, 육고기, 축산식품과 망고, 라임과 같은 생물은 절대 방문할 수 없습니다. 만일 자진 신고하지 않고 한국으로 불법 방문하는 경우 최대 1000만 원의 벌금과 받을 수 있습니다. 둘째, 해외 여행객께서는 방문하는 국가의 안축 사용문제 등 축산시설 방문을 자제해 주시기 바랍니다. 또한 축산문화에 종사하는 여행객께서는 아프리카 부지런병, 고지마, 조류인플루엔자나 같은 가축 전염병 발생 국가를 방문할 때 반드시 농림축산공약본부의 귀국 신고를 위하여 한국으로 다시 입국할 경우 반드시 소요된 필요한 조치를 하시기 바랍니다. 감사합니다. This notification is from the Animal and Plant Quarantine Agency of Korea for travelers to the Gulf from Korea. For the prevention of infectious animal disease and plant pests into Korea, the active cooperation from travelers is urgently needed. First, all travelers into Korea are not allowed to carry animal products like fresh meat, ham, sausage, and turkey, and plant products like mango, market fresh fruits, or without voluntary declaration of carrying such products, the travelers will face a penalty and shall be fined up to 10 million won. Second, the traveler shall avoid visiting livestock related areas like animal farms and markets. Also, the traveler working in an area of livestock industry shall avoid visiting the animal farms and traveling the infectious disease affect the country and when traveling to other countries. The travelers shall report the departing animal relevant information to the Animal and Plant Quarantine Agency and shall take preventive measure of disinfection treatment of their bodies and belongs to their in Korea. Thank you for listening to the notification and please be cooperative. 제주세관에서 안내 말씀드리겠습니다. 미화 이용권을 추가하는 단계, 시간과 비상품의 국가 이용권을 소지하신 여객 여러분께서는 반드시 세관에 신고하신 입국 시 세금등록, 이름 비밀 경력에 의한 처벌 등 불이익을 받지 않도록 주의해 주시기 바랍니다. 팩스리폰을 갖고 있는 여객께서는 출국전 메시지 대응은 업무에 의해서 먼저 확인을 하시고 세관직 원유 확인이 필요합니다. 한국을 소집되어 세관 출국 검사에서 먼저 확인을 하시기 바랍니다. 아울러 세관 출국 신고서 작성돼 있으니 2023년 5월 1일부터 신고 내용이 있는 여행자는 작성한 것으로 변경되었으니 입국 시 면세 출국률, 외국인, 마약류, 총무금 등 신고 내용이 있는 여행자께서는 반드시 휴대폰 신고서를 작성하여 세관에 제출해 주시기 바랍니다.
直接走这个右线。这啥？很方便。你去了吗？全到 A10A2去排队吧，走了。啊？我们进去之后，十二口对面有个退钱的地方。
ご案内申し上げます。第3コース2065便北京行きにご搭乗の皆様は第3コースのチェックインカウンターまで使用してください。 가족의 건강을 지킵시다. 원님 출산금융 보호에서 예방이냐 안내 말씀드립니다. 해외 가축 장염병과 식물병리 중에 인대 유입자에 의해 다음 상황에 적극적으로 접촉시킵니다. 첫째, 한국어 다시 유입하는 외국인을 유입, 편의, 수식지, 유기종 출산식품과 광고, 라인과 액션 등은 절대 반영할 수 없습니다. 만일 자진 신고하지 않고 한국 요금과 공동하는 경우 최대 증상은 역학적 효과가 이룰 수 있습니다. 둘째, 해외 유입에서는 한국이나 국가의 가축 사용물 증등, 축산시설 등을 제작 주시기 바랍니다. 现在是不是都流行这个？ 출산군의 빼준산 외국인에서는 아프리카 돼지라면 오징어, 조류 인플루엔자와 같은 가축 전염병 발생 국가를 통보할 때 반드시 문문 출산 금융보호의 출국 신고를 부탁합니다. 한국으로 다시 입국할 경우 반드시 소독 등 필요한 조치를 하시기 바랍니다. 감사합니다. This notification is from the Animal and Plant Quarantine Agency of Korea for travelers to depart from Korea. For the prevention of infectious animal disease and plant pests into Korea, the airport declaration for the travelers urgently needed. First, all travelers to Korea are not allowed to carry animal product like fresh meat, ham, sausage, and the turkey and plant products like mango, or even fresh fruits with them. Without voluntary declaration of carrying such products, the travelers will face a penalty and shall be fined up to 10 million won. Second, the traveler shall avoid visiting livestock, related areas like farms and markets. Also, the traveler working in an area of the livestock industry shall avoid visiting the farms when traveling the infectious disease affected countries when traveling to countries. The travelers shall report regarding and providing information to the Animal and Plant Quarantine Agency and shall
清楚。找那个客服就说那个，因为他那个我们办学生签证上就会显示我们是过往这边。그냥 알아서. 아,